ginawa niya sa akin. Kanta na kayo. O, mamaya na yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. O, tingnan Happy birthday to you. Ito naman, napaka-advance naman. Mami. Sige, teka lang. Anuhan mo na natin. Teka lang. Ay, teka. Okay ba? Mami, video yan. Yan na naman. Ulit. Ito kasi ang bilis kumanta eh. Ulo, sa mga moment. Smile na lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ito man. The donkey and the donkey. The gorilla is you. Game 10! Nag-wish ba? Hey. Wish ka ba? Hindi ka kayo wish ba? Ano wish nyo? Pambira. Mayat ka na, te! Sindihan mo uli. May ka na smile. Sindihan mo tapos nag-wish. Wala na. Ang cute ni mami, oh. Bawal ka lang ano sa patay na ilaw mo. Akin naman. Si Daddy pa. Uy, si Lulot Lula! Ay, ano ka nito? Uy, ano ka? Lulot lula. Yan o, baby. Ay, ako pa, oh. Lulot Lula! Oh. Lulot Lula! Kain na kayo! Ito yung cake namin, no? Red ribbon yan.